Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times TTV. Muli ndine Chisomo Chihana wapoyamba nayi mitu yake. Dziko la South Africa ladzudzula Malawi atikamba wochedwa kutulutsa nzika zake mdzikomo. Malawi First yalimbikitsa chilungamo popereka macontract mboma. Munkhani zina ana pafupifupi 5,000 akusowekera chisamaliro m'malo osiyanasiyana mdziko muno. Imene ndi mitu ya nkhani zathu tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Munkhani yathu yoyamba, dziko la South Africa ladzudzula ofesi ya kazembe wa dziko lino atikamba kochedwa pa ntchito yothandiza anthu amene akufuna kubwerera mdziko muno. Nduna yona zofalitsa nkhani mdzikomo Akhumbuzo Mtsaveni yanena izi pa msonkhano wa atolankhani. Isaac Salima walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Sam Banda Jr. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani, ndunayi yati kumbali yawo iwo akuyesesa kufulumizisa ndondomeko yothandiza nzika za dziko lino zimene zikufuna kubwerera ku Malawi. Ndunayi koma idaloza chala kazembe wa dziko lino ku South Africa komanso ogwira ntchito ake ena ponena kuti sakumapezeka moyenera kuthandiza nzikazi. The things got to head when the Malawian government Ndunayi inazunzulanso nzika za mdziko la South Africa pomayenda khomo ndi khomo kusaka nzika za m'mayiko ena zimene zilibe kalata zoziyenereza kukhala mdzikolo ponena kuti ntchitoyo ndi ya adindo oyenera. Amene amayankhulira unduna wona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a Charles Nkhalamba komanso nduna yona zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba sadapezeke palamya kuti athirirepo ndemanga pa nkhaniyi. Nduna yona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a George Chaponda adati atiyimbirabe koma sadatero. Komishonala wa nthambi ya Dodma a Wilson Moleni adati pofika pano anthu oposa 22,000 ndi amene awabweretsa mdziko muno kuchoka ku South Africa. Ndalama zoposa 7 billion kwacha ndi zimene azigwiritsa ntchito pofika pano. Bishop wa mpingo wa Anglican Alinafe Kalemba walangiza atumiki kuti akhale patsogolo pa ntchito za chitukuko. Bishop Kalemba wanena izi pamwambo odzodza atumiki 6 kukhala ansembe komanso madikoni mu mzinda wa Blantyre. Veronica Kafumpe wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Akalemba ati ntchito yomwe atumikiwa adzozedwa ndi mayitanidwe a Mulungu yomwe ikuyenera kutumikirana wina ndi nzake, choncho iwo sakuyenera kukhala anthu ogwira ntchito motengera mbali koma kukhala maziko a mgwirizano. Choncho iwo ati atumikiwa akuyenera kukhala ozindikira mayitanidwe awo ndi kugwira ntchito mwachifuniro cha Mulungu. Wansembe ntchito yake ndi kumangirira kuti chinthu chikhale mokhazikika monga mene Mulungu akufunira. Pena paliponse pene pamakhala zachisokonezo zimenezo Mulungu samakhalamo. Ndiye ndi udindo wa wansembe kuonetsetsa kuti sakutengera mbali ya china chilichonse kandi kundale kandi zina zilizonse za mapokoso za mmudzi, koma iye ayenera kukhala wotsogolera chifukwa amakhala ngati kuti ndi amene ali maziko a mgwirizano padera lina lilonse chifukwa amayang'anira anthu onse amene Mulungu analenga. Agodifule Chidapha, mmodzi wa odzozedwa kukhala ansembe, ati iwo ali okonzeka kugwira ntchito ngati wansembe. Ndinokonzeka kukatumikira anthu magawo osiyanasiyana, gawo la kuthupi komanso gawo la kumzimu. Tikudziwa kuti anthu ali nkudutsa mu njira zosiyanasiyana, ankudutsa mu zipinjo zosiyanasiyana. So pamene akabwere kwa ine kuti ndatumikire, ndikaunikira moyo wa umzimu komanso wa kuthupi. Kuwerengeraponso apo ndi zinthu zambiri zimene anthu amene timatumikira kukumanizana nazo, nkhanza zosiyanasiyana. Ena mwina fazo ndi osowa, ena mwina fazo kuti mawu awo ngakhala atati alankhulidwe sangamvedwe. Ineyo ndikasankha kukhala owayimirira ndikuwalankhulira kuti chilungamo chikadziwike ponseponse. Mwambowu wadzodza anthu 6 kukhala atumiki a Mulungu, pamene anthu 4 adzozedwa kukhala ansembe ndipo 2 kukhala adikoni. Bungwe
bungwe la Malawi First latsindika kufunika kopewa katangale popereka macontract a ntchito zachitukuko mboma. Mkulu wa bungweli Abon Kalindo wanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Iwati ndi zodandaulitsa kuona kuti contract zina mboma amazipereka ku kampani potengera zipani za ndale. Tikufuna kunena kuti kukhale ndondomeko yabwino yoperekera ma business kwa anthu. Inu simungampase munthu 1.4 billion, 1.4 billion munthu akulephera kubweresa mapolo amalepo. Komanso mukutenga ujeni makampani ochepa chabe kuasi anthu ena poyang'anira ma political lines. Tikunena kuti ziko lino kuti litukuke likhale bwino siri kuyang'ana kuti yoni ndani. Tiye tikhale ndi conducive environment. Tipereke umwayi wa ntchito amene mwayi wa business kwa aliyense. Komanso tiye iniya ngati ziko poona zimene zatigwera ngati za ku South Africa. Tiye iniya tiyambe kumaganiza outside box. Tiye tipereke opportunity kwa anthu amene ali ndi kuthekera. Mukotera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno kukanema wa Times TTV. Tibweranso zikangothayizi. Takulandilaninso pamene tikupitirira nkhani zathu madzulo ano. Ana pafupifupi 5,000 akukhala m'malo osungira ana amasiye mdziko muno. Izi ndi malinga ndi unduna owona za chisamaliro cha anthu. Undunawo wati uyamba kupereka ndalama kwa mabanja ovutika kuti adzitha kusamalira ena mwa anawa m'malo modalira malo osungira ana amasiye. Deborah Madea ali ndi zambiri. Poyankhula pomwe amaphunzitsa kugwira ntchito makhonsolo mchigawo chakumpoto za ndondomekoyi, mlangizi owona za chisamaliro cha anthu ku undunawu Atrifoni Alimbani ati ana ambiri amakasiyidwa kumalowa kamba kuti makolo komanso ena wayang'anira alibe kuthekera kotero. Iwo ati dziko lino limalimbikitsa kuti ana azikulira m'mabanja popeza malo osungira anawa sapereka chisamaliro chokwanira. Alimbani apempha mabungwe ndi ena kuti awathandize kufikira ndondomekoyi. Tonse tikudziwa banja ndi limene limakhala ndi zonse zofunikira, ndi chifukwa chake boma linaganiza kunena kuti tilimbikitse kunena kuti anawa inde mavuto ndi amenewo, umphawi ndi umenewo, koma kodi bwanji titalimbikitsa makolowo, titapatsa makolowo tathandizira kuwapatsa zoyenerera ndi cholinga chonena kuti akathe kusamalira ana aja pawokha. Choncho sikuti tikunena kuti malo amenewa tikunena kuti lero ndi lero athe, koma kuti tichepetse chiwerengero cha ana amene akutani akupita malo amenewa, ndi cholinga choti pakutha pa nthawi pasapezeke kuti ana onse akumalawi kunoko akusamalidwa pabanja. Ndipo mlangizi owona za chisamaliro cha anthu mboma la Chitipa Ahafrens Mwaluwali ali ndondomekoyi yabwera mu nthawi yake pamene ana ambiri akusowa chisamaliro m'madera. Iwo ati ngati ndondomekoyi itatheke zithandiza kuti anawa azakhale nzika zodalirika popeza yapangidwa molingana ndi masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Ndondomeko imeneyi I think itithandiza kuti tiwafikire makolo kuti akwanirise bwino kusamalira nawo pamene akusunga ana. Pamene ndondomeko imeneyi ikulimbikitsa kuti ana onse akulire mabanja, ifeso ngati konsolo ithandizira kuti makolo aziwe zochita kuti angasamalire bwanja nawo kuti akule bwino pamene akuwasamalira anda makubo mwawo.
ndondomekoyi yapangidwa ndi thandizo la ndalama kuchokera ku Catholic Relief Services CRS. Malawi Investment and Trade Center MITC yalimbikitsa ochita malonda akunja kuti atsegule mafakitale mdziko muno. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli Love Mondege wanena izi pa msonkhano womva maganizo a anthu pamene bungweli likukonza ndondomeko yomwe itsogolere ntchito zake kuchokera mchaka cha 2026 kufikira mchaka cha 2031. Macloyd Chirangiza walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Ndondomekoyi ikufuna kulimbikitsa ntchito yokonza malo ochita malonda, kulimbikitsa mpikisano pa malonda otumizidwa kunja kwa dziko lino, komanso kuonjezera mtengo wa zinthu zomwe dziko lino limagulitsa m'mayiko akunja. Andege anati ndondomekoyi ikuyang'ana kwambiri kukonzanso ndondomeko ya zamalonda pofuna kuchepetsa nthawi komanso zopsinja zomwe ochita malonda akunja amakumana nazo akafuna kutsekula mafakitale m'dziko muno. Iwo anaonjezeranso kuti ndondomekoyi ikufunanso kuthandizira kukhazikitsa malo apaderadera olimbikitsa ntchito za malonda ndi mafakitale pofuna kuonjezera kaonekedwe ka katundu yemwe dziko lino limagulitsa m'mayiko akunja, zomwenso ndizogwirizana ndi masomphenya 2063. Boma kuzera manduna ya zamalonda yakhala ikupanga ma reforms ama policies anapanga kafukufuku kuzera ma development partners tithandizo ya ma development partners kuti tipange identify zomwe zikulepheresa ma investors kupanga setup kumalawi kunoko. Ndiye ma reports anaonetsa kuti tikuyenera kupanga ma reforms. China ndichoti anapanga recommend kuti ku MITC tipange setup one stop service center. Katswiri wa zachuma komanso mtsogoleri wa bungwe la Tikuzike Malawi Trevor Simumba anati ndondomekoyi ndiyofunika kwambiri pothandiza kukwaniritsa cholinga cha dziko lino chokulitsa mafakitale. Simumba anati kupambana kwa ndondomekoyi kudzadalira momwe idzagwiritsidwire ntchito molingana ndi zolinga za masomphenya a dziko lino. Tizayipereka strategic plan kuli board ya MITC and then a government naeve izafaka ndalama, but most important ma foreign investor vakayamba kubweresa ndalama vazaleta ndalama mu Malawi to invest in Malawi. So that's why it's very important that we support this MITC and vantu Malawi vafunika kuziva that ija investment ikabwera chuma chija chikabwera Malawi, chuma chija has to remain in Malawi because vantu vazapeza ntchito. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi atsogoleri a zamalonda osiyanasiyana, alangizi komanso amembala a bungwe ya maphunziro apamwamba. Unduna ona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo wakhazikitsa ndondomeko yatsopano yofuna kufikira Malawi ndi maphunziro aluso lamanja. Cholinga chake ndi kutukula Malawi pachuma. Ndondomekoyi yomwe akuyitcha kuphunzira sikumatha ikulandira thandizo la ndalama zokwana 1.3 million euros kuchokera ku boma la Germany. Clever Mwale akufotokoza. Ndondomeko yatsopanoyi ikulimbikitsa anthu kuphunzira luso lamanja, zamalonda ndi za kompyuta osatinso kulemba, kuwerenga ndi kuwerengetsa chabe. Poyankhula atakhazikitsa ndondomekoyi, mlembi wamkulu mu unduna woona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi a Esime Kainja anati ndondomekoyi ithandiza Malawi kuti akhale odziyimira paokha mu zochita zosiyanasiyana. Sukuluyi ilibe msinkhu, sukuluyi siyochita kukakamiza kuti ukachite kukhala apa kuti uphunzire, komano ikukhala ngati life moyo wako wonse ungoutsegula kuti ineyo sinzasiya kuphunzira. Ndiziphunzira ndikaphunzira chinthu ichi ndikukachigwiritsa ntchito ndikusintha moyo wanga nditolanso china mpaka na mavuto ako onse atatha. Ndipo mkulu wa bungwe la DVV International mchigawo chakumwera kwa Africa a Joan Helman
anati ndondomekoyi yasintha miyoyo ya anthu ochuluka kuyambira pomwe bungwe linamba kugwira ntchito m'Malawi mchaka cha 2017 pomwe anthu ochuluka akupitirirabe kuonetsa chidwi. Ndipo yemwe akugwirizira udindo wa kazembe wa Germany ku Malawi Andreas Hartmann anati boma lawo ndi lodzipereka pothandiza dziko la Malawi pomwe ati akhazikitsa ndalama zokwana 1.3 million euros kuti zithandizire ndondomekoyi mu zaka zitatu. Ndipo mmodzi mwa omwe anapindula nawo ndi ndondomekoyi Hassan Khoma azaka 55 anati analandira maphunzirowo ali ku ndende ndipo zidawathandiza kuti asapalamulenso atamaliza kuseweza. Programu imeneyi koyamba ndiyamika kwambiri Mulungu chifukwa chakuti yandithandiza chifukwa munyengo zimene ndadusa ine pakanakhala kuti sinatuluke ndi luso ngati limeneli panopa sindikudziwa kuti kodi zikanakhala bwanji, koma choncho mmene natuluka kupezeka kuti luso linaligwiritsa ntchito mu nthawi yake, koma pofika mu tsiku la lero ndikutama nkhani yabwino. Ndondomekoyi ndi gawo limodzi la masomphenya a Malawi a 2063 ofuna kupititsa patsogolo za luso, za malonda komanso maphunziro apamwamba kwa Malawi onse. Kamuzu University of Health Sciences KUHES yati ili ndi malingaliro okhazikitsa ndondomeko ya maphunziro amakono pofuna kupititsa patsogolo ntchito zake. KUHES yalengeza izi pomwe imalandira makina a kompyuta amakono a ndalama zokwana 32 million kwacha kuchokera ku Standard Bank mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoti la Clever Mwale. Mmodzi mwa akuluakulu a sukulu ya ukachenjere ya KUHES a Genesis Chole anati sukuluyi ikufuna kupititsa patsogolo maphunziro amakono pomwe chiwerengero cha ophunzira chikukwerabe ponena kuti pakadali pano ophunzira oposa 1200 ndi omwe anasankhidwa kukayamba chaka chawo choyamba pa sukuluyi. Achole anati akufuna thandizo lochuluka kuti akhazikitse makalasi amakono omwe ophunzira atha kumatsatira zochitika angakhale asali mkalasimo. Thandizo limene talandira ku Standard Bank tsiku la lero amene ali maseva okhuzana ndi ku ntchito ya makompyuta atithandiza kwambiri chifukwa choti kuno ku KUHES tikusintha environment yathu kapena nditi malo athu ogwirira ntchito kuti akhale amakono kuti ma student athu azitha kuphunzira moyenerera. Ndipo banki ya Standard yati thandizoli ndi gawo limodzi lakudzipereka kwake pofuna kutukula magulu omwe angakweze dziko lino ponena kuti aonakale zotsatira zabwino za zipangizo zonga izi pomwe ophunzira akuchita bwino kwambiri m'masukulu omwe anathandizidwa kale. Ife ku bank timakhulupirira kuti tikuyenera kuthandiza kutukula dziko la Malawi, ndiye timayang'ana masukulu amene ntchito yawo ndiyo kutukula dziko, and ife timafuna kuti tipange partner ndi amenewo kuti tionesese kuti zinthu zimene tikuwapasa zikuthandiza kutukula dziko. Banki ya Standard yati ndiyodzipereka popititsa patsogolo ndondomeko zosiyanasiyana zomwe zili ndi kuthekera kokweza chuma cha dziko lino. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. South Africa yadzudzula Malawi ati kamba kochedwa kutulutsa mzika zake mdzikomo. Malawi First yalimbikitsa chilungamo popereka macontract mboma. Munkhani zina ana pafupifupi 5,000 akusowekera chisamaliro m'malo osiyanasiyana mdziko muno. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X at Times 360 Malawi, komanso polembetsa ntchito ya 1895 poimba *1895 hash. Ndine Chisomo Chihana, mukhale ndi usiku wopambana mwakoma nonse. Nthawi yakwana kuti inu mupeze yanu njinga ya moto ya Shangyang SY150-18 model yatsopano ya 2026 yokonzedwa mwaukadaulo ndi injini yamphamvu, mipando ya wofuwofu, malo okwanira onyamula katundu, marimu olimba ndi matayala a heavy duty oyenda msewu wina uliwonse. Komanso imagwiritsa ntchito mafuta ochepa yabwino kwa business komanso maulendo. Gulani yanu lero ndipo mudzalandira mahemeti awiri, jasi ndi t-shirt mwaulere. Mukafuna kudziwa zambiri imbani telefoni pa 0997 225 116. Shangyang SY150-18, your partner, your business.